Ddaeth on yn res i fyny llwybr cul yr ardd. Curodd Alec ar y drws ac yna camodd yn ôl i fod tu cefn i'r ddau arall. Wedi ysbaid o aros ofer, roddodd Tryfan gnoc arno. Pan a ddaeth ateb y tro yma chwaith, edrychodd y tri'n bryderus ar ei gilydd, ond cyn iddyn nhw roi un cynnig eto, clwsan sŵn traed. Ond gan ddyn canol oed a het wellt ar ei ben ar agorwyd y drws. Safodd o'i blaenau yn ddi-wen a di-groeso. Wel, meddai, cyn i neb gael cyfle i agor ei geg, yn amlwg mewn bris i gael gwared arnyn nhw. Mae'n ddrwg dyn eich trafferthu chi, meddai Tryfan. Chwilio Miss Pierce ydyn ni? Dwi ddim yma, atebodd yn tain gwta. Yn wir, meddai detectif. Roedd i yma pan alwon ni'n gynharach ar y bore. Dwi ddim yma nawr, fath bant yn sydyn. Oedodd am eiliad, fe petai'n cysidro a ddywedau ragor a'i peidio. Yna ychwanegodd ei bod hi wedi ffonio ato i ddweud ei bod hi'n mynd i weld ei modryb, ond pan gyrhaeddodd ef y tŷ, roedd hi wedi mynd. Di nawr pryd daw i'n ôl, meddai, yn godi law fel petai'n mynd i gael drws yn ei danedd. Gwthiodd Alec i'r blaen. Be am y camera, mister? Gofynodd, rhwng sydynrwydd y symudiad a'r cwestiwn annisgwyl, collodd y dyn het wellt beth o'i hyder. Pryor yw'r enw, meddai heb feddwl. Am ba gamra ydych chi'n sôn? Rolei, gwerth 1000 o bunnau o declyn. Ni adawodd fy ffrind o ar fwrdd y parlwr pan oeddwn ni yma gynnau. Roedd Gary ac Elen mor fyd a Mr Pryor a manteisiodd y llanc ar ei syfrdanod i sleifio heibio i'r het gwellt. Aroswch chi yma, mi biciau nôl o, meddai, cyn diflannu lawr y passage gan adael y lleill mewn cymaint o ffwdan a'i gilydd. Peth syndod i Tryfan, ni wnaeth y llall unrhyw osgoi ddilyn y llanc, gan gymaint ei bembleth. Wedi enid o ddistawrwydd a nifer, fe geisiodd Elen dorri sgwrs. Cael galwad sydyn waith Miss Pierce, i fe? Dim o le arni, gobeithio? Dim ond taw merch yw hi, atebodd yn sarig. Mor anwadal ag awel o wynt. Tafoddolwg gilwgus ar Elen, cystal â dweud mae llathen o'r un brethyn oedd hithau a phob dynes arall. Ryfedd, meddai Tryfan. Fe gefes i'r argraff ei bod hi'n ferch solet iawn, ond wrth gwrs, fe chi'n abod hi'n well na gwi. Fe ddylwn wneud am unau newydd yr iddi. Brawd ei mam, ond mae arnau ofyn fod Mariana'n tynnu mwy ar ôl tylwyth ei thad nag y mae hi at ein ochr ni, serch taw yma deithon nhw i fyw pan fi farw fy chwaer. Rydych chi'n byw ar bwys, ych chi? Holodd Elen. Yn y tŷ gwyn roched draw i'r cwm, meddai a chamu allan i ddangos iddi. Wedi clywed am y berthynas deuluol, fe deimla'r detectif beth yn esmwythach ei feddwl, bod diflaniad di-rybydd Mariana Pierce yn dal i fod yn hynod iddo. Ond a oedd y dyn yn dweud y gwir? Pam y buasau'r eneth wedi rhoi gwybod i'w hewydd ar yn hytrach nag i'w thad, a chan hwnnw ffôn yn y bwthyn, a hithau'n ei ddisgwyl i'w ginio hefyd. Ar y llaw arall, petai hwn yn un o ŵyr y gama, a fiasau wedi mentro cynnig stori gelwyddog i rai, hyd y gweddau ef, oedd yn gyfarwydd â Mariana a'i thad. Tra oedd wrthi'n pendroni, daeth Alec yn ôl, a golwg wyllt ar ei wyneb. Mae wedi diflannu, meddai wrth Gary cyn troi at y llall a gofyn iddo'n chwyrn. Lle mae o, mister? Be mae hi wedi wneud efo fo? Ei guddio yn ta'n mynd â fo efo hi. Beth ych chi'n feddwl, gofynodd yntau, wedi cynhyrfu. Welis i dim camera o unrhyw fath ma. Nid camera unrhyw fath ydi hwn, roleu newydd gwerth 1000 o bunnau. Rydw i'n cofio nghyfaill yn ei roi o'i lawr ar y bwrdd, ond dydi o ddim yno rwan. Yn sydyn, cydiodd yn ysgwydd y llall dychryn iddo. Lle mae wedi mynd? Hawlydd yn fygythiol. Hanner munud, Alec, meddai Tryfan, a'i gwahanu. Mae'n siŵr ta wedi gadw'n rhywle diogel mae hi. Fe glywes di Mr Pryor yn dweud, na welodd ddim ohono'n unman. Wyddwch chi ble mae hi wedi mynd, sir? Fydd y dyn yn amlwg mewn twll, heb wybod beth yw ateb, her ofod dweud y gwir wrthyn nhw. Os carech chi ddod nôl yma, mewn awr neu ddwy, fe chwiliau i'r tŷ i weld allai ddod o hyd iddo, awgrymodd. Amser ydy'r stwff prynas i gynnon ni, meddai Alec, a mae o'n gamra rhy werthfawr i'w adael o ar siawns fel hyn. Mi fydd rhaid i ni'n reportio fo'r heddlu. Mae arnau ofyn, mister. Drodd i gychwyn am y ffordd. Aros, meddai Tryfan. Peth ffôl i'w galw reini,
pryd byddai gair bach o Miss Pierce yn rhoi terfyn ar y mater. Os ca fi eich cyfeiriad hi, Mr Pryor, fe'n fona i air ati. Wedi aros eiliad neu ddwy, ildiodd y dyn. Wedi mynd at ei modryb yma i hi blas Gwener, mynydd bach, pont ar fynach, meddai. Y cwestiwn yw, pryd y daw hi nôl yma, i chi gael eich camera. Fe drefnw ni hynny a hi. Gwybod ei fod e'n ddiogel yw'r peth pwysicaf, diolch yn fawr i chi. Mae'n flin dyn ni fod wedi'ch trafferthu chi fel hyn. Wedi iddyn nhw gyrraedd y ffordd, gwelsant fod Mr Pryor yn dal i sefyll wrth y drws. Cododd ei law arnynt a chwifiodd Gary ac Elen ei dwylio nôl arno yntau. Dere, cwn dy law, bychan, meddai hi wrth Alec. Mi fasai'n haws gen i dynnu'n hafod ar yr hen gelwyddgi, cafodd hwnnw. Doeddwn ni'n credu'r un gair ddoth o ben y penco. Credwch chi fi, boes bach, mae yna rhyw ddrwg mawr yn y caws fyna. Paid o gyfidio dim. Fe dynw ni lun ohono fe a'i gaws pan ddewn ni o hyd i'r camera gwych hwnnw a dawson ni ar ôl yna, meddai Tryfan gan chwerthin wrth ddod i'r car. Bant ni, gwboi, ysbyty Abertawe. Gwestiwn Abertawe gynta, met, tefod y llanc. Mae Molly mor wag nes bod tyma'n gris sy'n crafu asgwrn fy nghefni. Tra gwibiau'r car ar hyd y briffordd, ar y gwifrau ffôn uwch ben, llithrau lleisiau dyn a dynas mewn sgwrs gwta. Teresa? Ie? Pa newydd, Marcus? Mae'r trysor ar ei ffordd yna. Da iawn. Dim rwystyr? Dim, hyd yma. Ond byddwch yn barod am ymwelwyr. Ymwelwyr? Yma? Marcus? Pwy? Gary Tryfan a'i griw. Beth? Detectif o Gaerdydd? Mae'n ffroeni am drywydd, ta sut y daeth ei wybod am hyn? Does dim ond un ffordd y gallai fe ddod i wybod ddyn, trwy Dominws Gam ei hunain. Ffordd arall y gallai e. Ta waith, byddwch yn barod amdanyn nhw i roi croeso iawn i'r tri. Pa mor bell gallwn ni fynd? Gweilod y llyn, cariad, dyna'r unig fan diogel. Gweilod y llyn amdani te, a gwnewch chithen siŵr na fydd dim ar ôl yn y bwthyn. Aeth chwerthin gwatwarus creulon ar hyd y gwifrau. Cariad, falle na fydd yno ddim bwthyn ar ôl erbyn i mi gwpla'r lle.